Belekino kirima singsa patimu shal ketang langma ketang tong tino khamui langma chokha srai khorongnoi patimungo shawiman ka thui tongmani jorawo langma ketang jorawo no khamui thui thangka bibi bu phayong obakha khamjane patimung patika Udaipur killa thanda chora amchayo bisiburi khaksa umorni Anita Deborma tei bisini khaksani Rakesh Deborma nogo thui tongmani ajora buma phasong hungke tukuna thangjak asomsor nogo hor nangui thangka thujak ni bai sawi maliya hor nangmani thujak jorawo no khamui langma chawai thangka bibi bu phayong khorngnoi